Wehehe, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan benda-benda yang berlumpur. Wow, lihat teman-teman, berlumpur sekali. Widih. Nah, di sini sudah ada keranjang teman-teman. Sekarang mainan berlumpur ini kita kumpulkan satu persatu teman-teman ya. Wehehe, lihat teman-teman, berlumpur sekali. Wow, mantap. Widih, keren. Lumpurnya warna hitam. Hehehe. Oke teman-teman, sambil kita kumpulkan mainan yang berlumpur ini, jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa tekan loncengnya supaya tidak ketinggalan video menarik berikutnya. Widih, mantul. Yang terakhir. Oke teman-teman, mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan ke dalam keranjang. Sekarang kita mencari air bersih untuk membersihkannya. Let's go. Widih, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih teman-teman. Wih, nah sekarang kita bersihkan benda-benda yang berlumpur ini teman-teman ya. Widih. Wih, lihat teman-teman, pesawat tempur. Wow, keren. Wow. Yang ini kereta api cepat. Widih, mantap. Wih, ada bus telolet. Mantul, mantap betul. Yang ini kereta api. Mantap. Wih, silindri. Wow, keren sekali. Widih, mobil balap warna hitam teman-teman. Mantul. Widih, yang ini mobil balap warna merah. Wih. Menyala, mantul. Ada hewan. Widih, si dolphin. Wow, mantap. Widih, yang ini pelontar. Mantul sekali. Widih. Batman. Mantul.
Wehehe, Velociraptor. Keren sekali. Widih, lihat teman-teman, si Tayo. Keren. Wow, lihat teman-teman, truk tangki. Mantap. Widih, ini yang terakhir teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wehehe, helikopter tentara. Wow, keren. Nah, lihat teman-teman, keranjang kita sudah kosong. Dan mainannya sudah kita bersihkan semuanya teman-teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Sampai jumpa video menarik berikutnya. Bye-bye.